Czy istnieje jakiś limit RGB? Nawet jeśli tak, to Akko robiąc tę klawiaturę o takowym nie słyszało. Dziś pokażę Wam bardzo ładną, choć to kwestia gustu, pełną RGB i na maksa różową klawiaturę Akko Sakura Jelly. Zacznijmy od pudełka i jego zawartości. Mamy tu standardowy karton kolorystycznie pasujący do klawiatury z motywem przewodnim Sakura, czyli małym ozdobnym drzewkiem wiśni. W środku, oprócz klawiatury, znajdziemy karteczki z podziękowaniami, instrukcję ze skrótami klawiszowymi, pasujący kolorystycznie do całości kabel USB-C, solidny keycap puller oraz, co ciekawe, nóżki regulujące kąt nachylenia do samodzielnego przyklejenia. Akko Sakura jest to klawiatura TKL, czyli mamy tu odciętą sekcję numeryczną z prawej strony. Obudowa jest wykonana z różowych, akrylowych warstw, co dodaje jej uroku. W komplecie dostajemy również keycapy Jelly. Są one podobne do puddingów i mają za zadanie uwydatnić podświetlenie RGB, którego tutaj nie brakuje. Możemy ją dostać za około $100, nie wliczając podatków i przesyłki. Czy jest warto takich pieniędzy? Sprawdźmy. Wróćmy do obudowy, ponieważ jest ona bardzo ciekawa. Nie jest to typowy plastikowy case, a 4 warstwy akrylu ułożone na sobie jedna na drugiej i połączone śrubkami. Jestem fanem tego rozwiązania i jak widzicie sam zbudowałem sobie klawiaturę z wyciętych warstw akrylu, w tym przypadku przeźroczystego. Warstwy w Sakura Jelly są w kolorze mleczno-różowym i ładnie przepuszczają światła LEDów. Dzięki ostatniej warstwie na górze switche są zasłonięte, co według mnie wygląda lepiej niż w przypadku floatki, gdzie boki switchy są odsłonięte. Takie rozwiązanie poprawia też akustykę klawiatury. Gdy klawiaturę obrócimy, zobaczymy na spodzie 4 gumowe nóżki antypoślizgowe oraz sporo miejsca, w których możemy przykleić te dodatkowe regulowane. To rozwiązanie mi się nie podoba i wolałbym, żeby od początku był już jakiś stały kąt nachylenia obudowy, ale rozwiązanie to jest ok dla osób, które same chcą sobie taki kąt dobrać dokładnie pod swoje potrzeby. Minusem warstwowej obudowy jest to, że warstwy te nie są idealnie równo spasowane i widać drobne przesunięcia. Nie podoba mi się również to, że warstwy te są różnej grubości. Zaburza to mój wewnętrzny spokój. Keycapy Jelly wykonane z PBT mają przyjemną fakturę i nie zaczną się wycierać po dłuższym użytkowaniu. Są wykonane z 2 warstw, pełnej na górze i półprzeźroczystej na dole, tak aby przepuszczać i rozpraszać światło spod klawiszy. Są bardzo cienkie, nawet w porównaniu do puddingów. I pełnią tutaj rolę jedynie estetyczną, dopełniając wygląd Akko Sakura Jelly. Zobaczcie, jak prezentują się w całości z włączonym RGB. Spójrzmy teraz, co kryje się pod keycapami. W moim egzemplarzu znalazły się switche Cherry MX Red, czyli wszystko się zgadza. Sakura, wiśniowe drzewko z małymi czerwonymi wisienkami. Perfekt. Z tego co widziałem na oficjalnej stronie, klawiatura ta występuje ze switchami Gateron Orange, Pink lub Yellow. Natomiast na Amazonie można znaleźć ją właśnie ze switchami Cherry. Switche te są ok, liniowe z punktem aktywacji na wysokości 2 mm przy 45 g siły nacisku. Tylko ok, ponieważ nie są zbyt gładkie. I byłoby to jeszcze do przeżycia, gdyby każdemu wciśnięciu nie towarzyszył koszmarny spring ping. Sprężynki odzywają się tutaj za każdym razem. Smarowanie switchy pomogłoby pozbyć się tego oraz poprawiłoby ich gładkość, jednak będzie to utrudnione, ponieważ klawiatura ta nie ma hot swapa i bez pomocy lutownicy switchy nie wyjmiemy. Sprawa podobnie ma się ze stabilizatorami. Te co prawda są fabrycznie delikatnie nasmarowane, ale siedzą w plejcie bardzo luźno i latają na wszystkie strony przy wciskaniu klawiszy. Za to kolorystycznie pasują do całości jak najbardziej. Dołożenie im smaru i podklejenie otworów, w których siedzą, na pewno im pomoże. Posłuchajcie, jak ta klawiatura brzmi.
Warto jeszcze wspomnieć o oprogramowaniu, a raczej o jego braku. Klawiatura ta nie posiada softu i wszystkie ustawienia, takie jak zmiany RGB czy makra, możemy zaprogramować na klawiaturze ręcznie. Z pomocą przyjdzie tu instrukcja, więc warto ją zachować. Czas na podsumowanie. Według mnie jest to klawiatura przeznaczona dla ścisłej grupy odbiorców, stawiająca w 100% na wygląd. Jest ładna, ciekawa i nietuzinkowa. Idealnie uzupełni stanowisko gracza, w którym dominuje róż oraz wszelkiej maści podświetlenie RGB. Jej charakterystyka jest ciekawa i z racji tego, że w środku obudowy jest mało miejsca, mogłoby brzmieć całkiem nieźle, gdyby nie to nieszczęsne pingowanie switchy. Osobiście uważam, że nie jest ona warta zakupu, zwłaszcza, że Akko w swojej ofercie ma klawiaturę ACR87, która jest jak Sakura Jelly tylko na sterydach. Jest to również obudowa Stacked Acrylic, a do tego posiada hot swapa. W zestawie są również bardzo fajne kickupy oraz świetne switche Jelly, które bardzo lubię. Jakby tego było jeszcze mało, dorzucają gratis customowy zakręcony kabel USB. Jak dla mnie jest to dużo lepszy deal za podobne pieniądze. A jakie jest wasze zdanie na temat Sakura Jelly? Podoba się ona wam? Pasowałaby do waszego setupu? Koniecznie dajcie znać w komentarzu. A ode mnie to już wszystko na dziś. Trzymajcie się. Cześć!